So, ayan guys, bumaba na kami dahil pupunta kami sa aking pamangkin na nagbe-birthday kaya tara na guys. Ayan guys, bumaba na kami kasama ito mga pamangkin ko guys. Ito lahat mga pamangkin ko yan guys. At yung nagdadrive yung kapatid ko. Chika meron kanta-kanta. Paspas day, paspas. Uy, ni Adek ka! Adek mo Manila! Ayo. Ay, nang! Hello. Wow. Kalami sa pagkaon. Nelen, happy birthday. Asa mas Nelen? Ay, kalami. Kalami sa pagkaon. Nelen, happy birthday. Asas Nilin. Happy birthday. Happy birthday. Mag-vlog sa ta. Pasok mo. Hello. Ara bisiha oy. Bisi mas madam. Jara di matabang. Happy birthday, Bang! Happy birthday. Arita sa maghukad. Hello. Hello, Gapa. Maghuhukad, dahil tao ni Tiguan mo na. Masahin, dito na rin maghuhukad. Ang iyong pagdaramdam, di manangin mo na may kapal nasa puso ko na wala ng tuluhan. Hello. Hello day. Hi. Vlogger na ba rin ron? Oh, gaunsa pa man na dihas gawas. Ga-vlog ko. Puti ani mo nilin ay. Hindi, oy. Grabe. Happy birthday. Happy birthday, Nelen. How old are you? 26. 26? Pwede na, maminyo. Bata. Bata pa. Mura pa. Mura pa kag 22. Wow. Nice. Sarap.
Sarap naman. Naku. Karena pos bah bukan. Jadi Sandra. Grabe, mao ka din ang atong color pa. Sembuyan. Grabe. Bongga. Kising taga Manila ning ulig buhol kay Ma'am birthday. Bongga ha sa kuan ay. Ano ba to day? Nelen. Kana. Halo, kasi ito ya ba? Ano tong gi sa tas dayda? Unsa na naghapa. Sana all. Sana all. Alam ko na. Ibibidyo ko tapos pati yung mga dessert. Mag Ah, doon na naman. Ay, bura ni pang Marco Polo Hotel ha, sa Basur Milen. nindot no? Pareha sa hotel ba no? Kaya nga naman sila. Bantog ra. Nga, design. Ana bitaw design sa hotel ay katong dito sa Thailand yun ana. Pang hotel jud nilen. Video ada program militar. Maoro. Day, ikaw ra pud bitchui ko din ako bi. Basta sa picture lang. Ano naman pa? Hangin-hangin man. Happy birthday! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay. Oh, doon na ka niya ang make a wish. Okay? Maura to, day. Diyaw, papasundan. Happy birthday. Imagine mo, gikas Manila, nanhitag kuan, buhol. Okay. May remembrance ka. Imong cake. Picture Sa ka pala to. nang naong. Kuha na, okay lang na, day. Ay, magkatotoo ng wish, na. Kain na tayo, guys. Nga ni Puta, mukhang gigil matanggal, matanggal ba matanggal.